¡Mis waffles se queman! ¡Voltealos rápido, Mom! ¿Qué es ese olor? ¡Lo intento! ¿Se quemaron otra vez? ¡Que no estén quemados! ¡Que no estén quemados! ¡Que no estén quemados! pastel de cumpleaños está ¡Que no listo! estén quemados! ¡Ay, otra vez! ¡Feliz cumpleaños a mí! ¡Feliz cumpleaños a ti! ¡Pide un deseo, Dad! Deseo que los humanos sean más rápidos. ¡Sopla la vela! ¡Ok! ¡Delísimo! ¡Flores para mi Richie! ¿Oh? ¡Richie! ¿Oh? ¡Seggy te trajo florcitas! ¡Ya voy! ¡Seggy, camina más rápido! ¡Rápido, Seggy! ¡Voy a máxima velocidad!